Allahumma amin. Rabbul Alamin, hás gorí añárar muhajir ókkolore, añárattu gór nái, dór nái, bari nái, kessú nái, tará falla bañcár mazé roiyé Allah. Zedún maincé niki añárar modot goré Allah, Kúda tarár modot kobul formale Allah. Allahumma amin. Rabbul Alamin, mastor Nur Kamal bái Allah, hás gorí añárar zedún modot ókkol goijjé Allah, Kúda tarár modotor usila loi tarár baf mar gunáre maf gorí diyo Allah. Allahumma amin. Ya Allah, tarár fotidi háyatore daraz gorí diyo Allah. Allahumma amin. Ya Allah, hás gorí Nur Kamal báiyore Allah, honó afot bala musibot táile Allah, Kúda rafa dafa gorí diyo Allah. Allahumma amin. Ya Allah, Nur Kamal báiyore mar koboror mazé honó ocánti táile koboror rodottú min riyadil jannah banai diyo Allah. Allahumma amin. Ya Allah, Nur Kamal báiyore ma bafor koborore Allah, Kúda, ó Allah, musibot táile Allah, sodkar usila loi musibotore dafa gorí diyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب هب لي وألحقني من الصالحين. وبشرناه بغلام حليم. Ya Allah, Halek, Malek, Razek, Gaffar, Zunub, Sattarul Uyub, ya Allah, añára gunagar, Allah, tor dorbar mazé tullí, añárar gunar torof no sair, Allah, tui añárar sob kessú gunar maf formai de Allah. Allahumma amin. Ay Rabbul Alamin, aijja Idul Fitir hoóde din iyanor mazé, din iyanor mazé, bodola dide dinor mazé, Allah, tor dorbar mazé tullí, Allah, tui añárar somosto gunar maf formai de Allah. Ya Rahmanud duniya wa Rahimul akhira. Ya Allah, tui Kúda añára hedayot nosib formai de Allah. Ya Allah, añára hedayotor piyasa, tui Kúda añára hedayot nosib formai de Allah. Ya Allah, hás gorí añára zedún maincé niki biyaram asé, Allah, tui Kúda biyaramore zoldi cafa gorí de Allah. Ya Allah, añárar mujahid ókkolore Allah kobul formai de Allah. Ya Allah, hás gorí Arkanor murar mazé din mujahid ókkol Allah, fukore zukore lokor habar Allah, tui Kúda tarare Allah moksudore fura formai de Allah. Ya Allah, tarár takotore barai de Allah. Ya Allah, añárattú jihad gora fori de, añárar dilor mazé buz foida gorí de Allah. Ya Rabbul Alamin, ya Allah, añára tor dorbar mazé tuli de, tottú maf sai de Allah, tui añára maf formai de Allah. Ya Allah, aijja tui bodola dibi de din, ó Allah, aijja tui risuwa no goribi hoiyos, ó Allah, tui añára kaferor muntú risuwa no goris Allah. Ya Allah, añára tore manir, tore soida gorir, ar honíkkare no mani de tobar Allah, tuar rahamotor usila loi Allah, tui añárar beggúnor mokasodore fura gorí de Allah. Ya Allah, Arkanor mazé zedún maincé niki biyaram, ziyolom hánar mazé bekosur forire Allah, tui tarare zoldi halasi gorí de Allah. Ya Allah, añára zedún muhajir ókkol asé, beggúnor óite, beggúnor ma babar óite, beggúnor Allah, tui guná hátare maf formai de Allah. Ya Allah, koborostan mazé zedún maincé niki azabor mazé asé, tui zoldi gorí rehai gorí de Allah. Allahumma amin. Ay Rabbul Alamin, añára zedún maincé ruza rakí, ya Allah, ruzar mazé hono zodi oda golti táile, nuksan táile, Allah, tui Kúda furusta bábe kobul formai de Allah. Allahumma amin. Ay Rabbul Alamin, hás gorí añárar muhajir ókkolore, añárattú gór nai, dór nai, bari nai, kessú nai, tará falla bañcár mazé roiyé Allah. Zedún maincé niki añárar modot goré Allah, tui Kúda tarár modotore kobul formai de Allah. Allahumma amin. Ay Rabbul Alamin, mastor Nur Kamal bái Allah, hás gorí añárar zedún modot ókkol goijjé Allah, tui Kúda tarár modotor usila loi tarár baf mar gunáre maf gorí de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, tarár fotidi háyatore daraz gorí de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, hás gorí Nur Kamal báiyore Allah, hono afot bala musibot táile Allah, tui Kúda rafa dafa gorí de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, Nur Kamal báiyore mar koboror mazé hono ocánti táile koboror rodottú min riyadil jannah banai de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, Nur Kamal báiyore ma bafor koborore Allah, tui Kúda, ó Allah, musibot táile Allah, sodkar usila loi musibotore dafa gorí de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, ya ki Allah, modot goijjé Ruáingare Allah, muúntu modot goríbolla toufik de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, hás gorí zedún maincé niki Ruáingar ókkolor modot gorér, hás gorí jani modot, mali modot gorér Allah, tui Kúda tarár modotore Allah kobul formai de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, tarár modotor usila loi Allah, tarare añárar malor mazé bec gorí de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, tarár malor mazé bec boccic gorí de Allah. Allahumma amin. Ay Rabbul Alamin, hás gorí, ó Allah, Nur Kamal báiyore óite Allah, ó Allah, mackor zedún maincé niki hás gorí añárare modot gorér, ó Allah, tui Kúda tarár modotore ta kiyamot kobul gorí de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, tarár modotor usila loi Allah, moribar somot kolma nosib formai de Allah. Allahumma amin. Ay Rabbul Alamin, añára tor dorbar mazé tuli di, ó Allah, añára hedayotor piyasa hedayot nosib gorí de Allah. Allahumma amin. Ya Allah, añárar óite Allah, Nur Kamal báiyore óite, tarár baf mar óite, beggúnore Allah, tui Kúda moribar somot, ó Allah, cóitanor duattú hefazot formai, kolima fora fora moot nosib formai de Allah. Allahumma amin. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وآله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.